Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat ngal daw iti Miyerkules papagayam 18 iti bulan ti Oktubre 2023. May tanon kada kayo ti programa Damdamag ni Berto manipod iti ENR online. Jadi apo di bagayam yon ni Robert de la Cruz, kadwate di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, para iti may isang oras ngayon kampanangidanon kada iti damdamag nga amumi apo nga pakasiknante amin na sa kapada ken wagas apo ti ENR online nga manginformar kada kayo kada iti pagtengken pasama kiti kabukbukudan te nga lugar iti intero a pagilya na Pilipinas ken uray jay balasyo taaw. Digin sa gana mi apong hindi pagsasaritaan syempre deti pasama ka po pailaing di Israel. Amuyo kadi deti na bombang pagagasan wenno hospital ejay Gaza gagayem ken kabsat adda deti kasla panagpimpin na basol dagiti Israeli mismo ken dagiti Hamas gagayem ken kabsat madamdama pagsasaritaan tayo detoy pakasiknan pelang ti Israel safe passage manipud apo ijay pairurwar ijay Gaza ken when rumor di Gaza mas posible apo nga malukatan anyaman nga oras manipud ita gagayem ken kabsat. Okay, dito Pilipinas ti Kamara apo gutgutiguten na ni presidente dating presidente Rodrigo Duterte nga agpila iti kaso gagayem kabsat malagipyo apo diti panakadismaya diti diputado kada iti interview ni dating presidente Duterte ken adapay diti panagpangta gagayem ken kabsat nga ibagbagada manipod iti dating presidente. Okay, iti sabali abangir makaumanay supply ti karne ti baboy ken itlog diti pagilya na Pilipinas manamnama gagayem ken kabsat ije Israel digiti tallo nga Pinoy nga mapukpukaw mairugi kano apo diti search rescue operation kada ito nga mapukpukaw mainaig pa lang gubat di Israel armada awan ti monitor da no adda di kita may isagsagana wenno mabalin na maaramid nga sympathy attacks dito pagilyan nga Pilipinas idi kalman ijay China ada Israeli diplomat nga binagkubagkung da gagayem ken kabsat okay ken idi kalman rimwara po dito damag nga ti halal foods dito taraon dito kakabsat nga muslima po ngumat nga to ti demand na iti merkado publiko anya ti halal foods gigayem ken kabsat anya ti pakaidumaan na iti biyang ti regular nga makan especially kadagiti taraon tayo nga Kristiyano kakabsat ken gigiyem halal no kunam ket halal foods no kunam na ada diti friends ko idi nga mangibagbaga deta especially diti agapu ka diti Malaysia napay basta diti Muslim countries gigiyem ken kabsat blessed foods kunada ti halal foods gigiyem ken kabsat so madamdama masangaili tayo apo ni Ma'am Haja Mariam Arceo may isang Islamic lecturer tapno lawlawagan na tayo may panggep iti halal foods ken syempre apo saan niya maliklikan ng dito pagsasaritaan dito mangrugin nga kampanya apo para iti barangay ken SK election mangrugin into dubigat gagayem ken kaabsat. Okay, dagitoy ken sabsabali pa ay tampok para iti may isang oras nga panangidanon mi di programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok
at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururay di gisem kadiri daan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten di DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubliti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi di data ijaya na pa iti pa nakatarimaan di modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, at na palabas mo sa Apulo kit 3 minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12. Ya. Adere ti damag garimora ti apo di kalman babaen ti Department of Trade and Industry, dati ket gapu iti ngumatngato nga demand wenno panagkailako ti halal products diti pagilyantay nga Pilipinas ken uray ti sabali nga nasyon. Segon ken ni DTI Secretary Alfredo Pascual, kayat da nga serkenen ti multi-trillion US dollar industry para iti partisipasyon na po ken dati makita nga nangato nga demand ti halal foods gigayem ken kamsat. Mababot niya men ti 57 countries, 57 bansa, manibot ti nagduduma kontinente kas ti Asia, Africa tinangato ti demand na iti halal products nga dati ket manay na yun manamnama nga agtultuloy nga manayunan gigayem ken kamsat. Sigon ti sekretaryo ti Department of Trade and Industry kaysa pulan nga i-maximize ti potensyal ti pagilyan iti babaen ti halal industry gagayem ken kamsat. Impasigurado na nga adu diti agpuunan tapnon ti kasta wenno gaputa agka-interes da nga serken ti nasaong industriya no makita ti potensyal detoy wenno agtultuloy di panagnato iti demand ti halal foods. Malaksi diti detoy dakkel pay nga bilang ti trabaho ti mabalin nga parwar wenno maakomodar gagayem ken kamsat. Anya ti halal foods apo. Iti dati agundaway live and exclusive sa kaili tayo apo di programa ti damdamag ni Berto ni Ma'am Haja Mariam Arceo, may isang Islamic lecturer tapnon ti kasta paset na kada tayo no anya ti parang describir da iti halal foods gigayem ken kamsat. Kasano nga maidiferensya detoy kaditi ordinaryo nga kang kanenteo or digiti taraon tayo nga Kristiyano. Magandang umaga po at maraming salamat po, Ma'am Mariam, sa ibibigay niyo po ulit na pagkakataon dito sa ating palatuntunang damdamag ni Berto ng ENR Online. Good afternoon po. Good afternoon sa lahat sa iyo at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa iyo.
at kaligayahan namin na makapagbahagi ng anumang makakatulong sa bawat tao, hindi lang sa mga Muslim, kasi yung iyong binabanggit na tinatawag nating halal, yan ay nakakatulong para sa magandang kalusugan ng pangkalahatan, hindi lang para sa Muslim. Kaya lang, para sa amin na mga Muslim, Bismillahirrahmanirrahim, nalimutan ko nang magsimula sa pagtawag ng pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ng Diyos na lumikha sa atin, subalit, mas magandang umpisahan natin sa pamamagitan ng pagbigkas at pagbanggit ng kanyang pangalan ng Diyos na lumikha sa atin bilang paghingi ng permiso sa ating ipapahayag sa mga taong maraming nakikinig. Tulad ng sinabi mo, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa mga halal. Madaming klase ang halal, hindi lang ang foods. May tinatawag din kaming, halal sa mga pagkain, which is good for the health of every human being. At saka mga halal na gawain, halal na trabaho, yan ay mga mahalagang tungkulin din ng bawat isang Muslim tungkol sa halal na trabaho. Binibigyan namin yan ng malaking halaga sapagkat ang bawat kita sa bawal ay walang kapakinabangan at ito'y nagkakasala. Ang gumagawa ng pagkita o yung nagpapasagawa ng pagkita, yung pagbibenta at pagbili ng mga bagay na hindi halal at haram ay isang malaking kasalanan para sa mga Muslim. Malaking pag-iingat ang dapat isagawa ng bawat Muslim sa buhay na itong pansamantala dahil ang resulta ng ginagawa natin sa buhay na ito ay siyang magiging resulta ng magiging hantungan at kalalagyan sa kabilang buhay pag tayo namatay. Alam naman nating lahat na ang tao may buhay pansamantala. Pag namatay, may kabilang buhay na walang hanggan. So dito sa mundo, pag nag-iingat ka sa mabubuting gawain, magsagawa ng mabuting gawain at umiwas sa kasalanan, sa kabilang buhay mo yan higit na matatagpuan at matatanggap ang napakaganda, pleasure at kaligayahan at kagandahan ng buhay na pag namatay tayo, may buhay tayo sa kabilang buhay at kailangan yun ay forever, not in hellfire, but in paradise. This is what we care most among the Muslim. Now, katulad na sinasabi mo na ang subject natin dito ay halal na pagkain. Sorry. Nasabid ako. Okay po. Sige po. So, yung tinatawag na halal na pagkain, kung ito'y tungkol sa mga hayop, kahit na edible animal ang aming kinakain, katulad ng baka, ng kambing, sorry naman sa lahat dahil nasamid ako. Subhanallah. Ang animal ay ang mga baka, ang mga kambing, ang mga baka, hindi pwede sa amin of course ang baboy, hindi pwede ang pusa, hindi pwede ang aso, yan ay mga bawal sa amin. At kahit na, of course, ang mga isda galing sa dagat, ay lahat halal. Ibig sabihin, siyempre, meron ding mga klase ng isda na ipinagbabawal sa aming kainin galing sa dagat. Subalit, ang mga laman dagat na pwedeng kainin ng Muslim, laging halal yan. Wala diyang haram. Ngayon, ang mga hayop, katulad ng baka, kambing, kalabaw, yan, pwede rin kainin. At saka ang manok, ang mga yan, para maging halal, although it is edible for us to eat, pwedeng kainin, hindi pwedeng maging halal kung hindi mo i-slaughter by the hand on the throat. Walang double killing kaming pwedeng kainin. Walang binugbog bago patayin kahit sila, katulad halimbawa ng mga baka, malalaking hayop. And then usually some people used to bugbugin muna sila, mag-struggle muna sila sa pain bago sila kikitlan ng buhay sa pamamagitan ng throat. Laging sa throat ang pag-slaughter sapagkat una sa lahat, pag sa throat siya in-slaughter, nakakalabas lahat ng dugo from the body. You know, well, I think na everyone knows that we don't eat the blood of the animals. Ngayon, yung blood na yon na nasa loob ng body ng isang animal, ng isang chicken or cow or beef or yung mga goat or all of that, it has to be slaughtered on the throat that the blood will be going out from the body completely. Kaya minsan mapapansin mo ang mga chicken, for example, like me, pag sinabing halal yan, I cannot just trust
kung nakikita ko na yung body ng chicken may mga nakastack na dugo, makikita mo yung parang pasa-pasa ang laman ng kanyang meat. So meron dugo yan na naiwan sa katawan because namatay ng biglaan na nag-struggle. Kasi dun sa throat slaughtering, hindi yan gaanong magi-struggle, okay? At makakalabas lahat ng dugo. Hindi dapat binubugbog o sinasaktan o pinapatay para bago patayin muli para maging madali sa kanila ang paggagayat ng mga animal na to. Ngayon, bakit yan ay kailangan? Dahil nga yung dugo na yan, ang lahat ng hayop na dapat namin kakainin, dapat siya ay purified. Ibig sabihin, walang najasa. Or ibig sabihin, filthy things. Ano yung filthy? Katulad ng dugo. Yan ay filthy. Ang ihi, ang tae, ang najasa galing sa katawan ng tao from front and back. That is what makes the person purified from his body. We cannot keep such a thing in the body. Okay? Pinag-uusapan natin ay food. Dinasama na natin kung anong halal at anong bawal. And then, ang mga binibili nating naming pagkain, for example, that's why nagkaroon ng association or ng organization ng mga Muslim na nag-i-investigate ng mga ibinebentang canned or anong tawag dito, yung bottled, yung mga processed food. Because it could be like a bread. Pwedeng akala mo bread lang yan, pero merong lard. So bawal namin kainin yan. Okay. But, Maputol ko po. So, yung Okay. dun sa pag-slaughter, yan po ba yung nagko-consider na siya ay halal? Is that the way na ma-consider natin na halal food? Yung karne Yes. dahil a proper way of slaughtering, yung pagkatay ng baka, manok o kambing? Ganun po ba? Yes. Yes. The slaughtering has to be in the proper way valid in Islam, which is to slaughter in the throat na lalabas lahat yung dugo sa loob ng kanyang katawan para hindi siya nagkakaroon sa katawan na na-stuck na dugo dahil namatay ng biglaan. Okay. Nakuha mo? May mga nakikita po ako sa mga pictures dito sa mga may stores na nakatagpo sila ng halal. Pero yung pag tinignan mo yung mga products, yung parang regular products lang naman. Kasi gaya ng margarina, sugar, So, paano natin kinu-convert na halal yung mga ganito, ma'am? Kasi Actually, if we just use our sound mind, malalaman natin na walang pwedeng ilagay na haram, for example, sa mga sugar, sa gatas, maliban ang gatas, kung liquid yan, pwedeng ma-mix ng halimbawa ang margarine or ang anong tawag doon, cheese. Kung ito'y nanggaling sa hayop, 'di ba nanggagaling din 'yan kung hindi vegetable cheese, galing sa animal na cheese, sa gatas or sa anything, we have to make sure na yung animal na 'yon na kinunan ng fats o kinunan ng anong tawag diyan ng oil or kinunan sila ng whatever in the body or milk. Or yung katulad kahit mga bulalo lang yan, kailangan nating masigurado na slaughtered yan properly as it should be. Yung slaughtering na kamay ang ginamit, hindi machine, hindi binugbog, hindi nag-struggle, at hindi namatay muna bago pinatay ulit. Nakuha mo? Okay. So yan, walang double killing. Yung pagkatay na ginagamitan po ng maslin, gaya po yung mga slaughterhouse ngayon na may mga masin na para sila yung mag-alis ng balahibo, sila po No, Robert, sorry. Ang pagtanggal ng balahibo is different from the slaughtering. Pag na-slaughter na in a proper way by cutting on the neck, okay, by hand, and the rest of everything when it's dead can be done. Kagayatin mo ng maliliit, ilagay mo sa mainit na tubig para matanggal ang balahibo. Even it is using machine, it doesn't matter. Pagtatanggal ng. Pero yung, halimbawa, yung mga animal, for example, a chicken, which is easily, most of the companies of slaughtering the animals, they use the machine. Nakabitin yung mga chicken, nakakita ako sa YouTube, nakabitin ang mga chicken, buhay, and then dadaan sa machine, magigilit ang liig. That's not valid for us. Okay. Yes, it has to be it has to be slaughtered by hand. Okay. And the rest, yes, ma'am. Mapunta po tayo sa legal matter.
Ngayon po, according to DTI, the Department of Trade and Industry, almost 57 nations worldwide, talagang to include the Philippines, tumataas po yung demand ng halal. Kayo po ba sa Muslim community, may mga batas po ba na nasusunod? Kasi yung kinakatakutan ko rito dahil tataas yung demand. Alam naman natin dito sa Pilipinas kung minsan tayo po'y dinadaya ng mga ilan dyan. Baka sabihin halal, hindi namang halal yung foods. So anong safety measure po yung ginagawa po ng mga kapatid nating Muslim para mapangalagaan na hindi anuhin ng mga tao yung pagkahalal ng mga pagkain na yan? So pagdating sa mga slaughtered na animals na edible na kainin, mayroon talaga authority diyan. Mayroong group of Muslim authority na in charge. We have the office, I think everywhere, in every town, I guess, but mostly in Manila. The main is in Manila, especially in a Muslim country like in Zamboanga, Cebu. They have the authority, group of Muslim na talagang nagta-travel sila. Even in UAE when I was there, they used to go to other countries because kasi nga ang demand ng halal ay kailangan at hindi masuportahan ng isang bansa ng pangangailangan ng mga tao kasi madami na nga ang nangangailangan. Even we have the person who are in charge that you can trust, Muslim, who travel to different country to check how they are slaughtering the animal. Okay? For example, we need a lot of chicken. As my experience, in United Arab Emirates, dahil doon mostly ang kinakain ng tao ay chicken. At may mga frozen na dumadating galing sa ibang bansa. Even here, I guess there is also frozen chicken or even other animals coming from other country. We used to have, that's why kung napansin mo, may mga stamp na inilalagay dyan. Pag yan ay nabisita na ng authority, ng Islamic authority na nagbibigay ng passing and permission to sell the products because it's done in halal. It's very masyadong dun sa aking nakita na naggagawa lang ng alam mo yon sinantolan. Ay mong santol na yung tawag yung ginataan na galing sa Bicol. Okay. Ang nakita ko nung na-interview ko yung babae because I want to buy it, so many people likes it. Ay ang sabi niya, nako tita, napakahigpit po, ay ang laki ng bayad nila sa paglalagay ng halal. Hindi naman sila Muslim. But because they are making money from it, so kailangan nilang magbayad. Bawal ang may aso. Bawal yung may anything na magkakaroon ng contamination sa kanilang pinaprocess. Even it's not an animal. Okay. It's not a meat. It's just like a santol with the ginataan to make sure na hindi nila nilagyan ng lard, hindi nilagyan ng langis ng baboy, taba ng baboy, or whatever like that. And then the environment has to be really pure. Wala doon talaga yung kahit yung mga bawal na hayop na alaga, they have to be clear from all of that. Okay. So pag may tatak na halal, kung minsan nga nakakapagtaka kahit yung mga, alam mo yon, kahit yung mga sardinas, which is ang sardinas at ang isda ay halal naman talaga, but the process has to be made sure na walang nagkaroon ng contamination galing sa anumang hayop o taba o langis na nanggagaling sa hindi pwedeng kainin. Kasi yung pagtitimpla ba, katulad nga Robert ng bread. Usually, ngayon nakakatakot bumili ng bread pag walang nakatatak na halal. Definitely, pag tinatakan niya ng halal, binayaran niya ng malaki para makapasa sa halal. Okay. Ibig sabihin, in-investigate niyang mabuti. So, pag walang nakatatak na halal, nakakatakot bumili dahil pwedeng may lard. Kasi di ba pwedeng gamitin ang oil, ang butter sa paggawa ng bread, pero mostly, malalaman mo na mayroong nilalagyan nila ng taba ng baboy. Okay. Okay, ma'am, so since this is a blessed food, kami po ba na Kristiyano ay di nyo pinapayagan na makakain ng halal foods? But of course not. It's for all. It's for all. And we will be pleased na ang mga tao ay nakakapili ng halal
okay, na pagkain na good for their health, but anyhow, in anything we eat, ang health ay coming sa ating Creator. Okay. Is there any Kahit body, healthy. any Muslim body or group na yung presyo ba? Halimbawa, yung sabi nyo, may grupo na tumitingin kung talagang yung proseso ay nasusunod o hindi. Dito po tayo sa dito po tayo sa yung ano tawag doon? Yung proseso, di ba binabantayan? Sa presyo po, Oo. is there any may diferensya ba? Mas mataas po ba yung presyo dapat sa halal kumpara sa mga ordinary foods? How's that? I don't know exactly, but I know it costs also some amount of money for watching such, kasi may mga tao na pumupunta doon na nagbibisita, and they I think there is a little difference, but not much. I don't think so. Okay. But we look at the legality and the halal ng product instead okay. of the price, because money is money, it just Yes. come. But if we eat something na hindi valid at hindi tama sa aming katawan at kami nagkakasala, and if we, sa Muslim, in our understanding, pag kumain kami ng bawal at nasa tiyan yan, may kaparusahan yan. And it took like 70 days, I think, before it will be gone out from the body. And from the time being, kung 70 days na nandoon hanggang hindi nakiklear yung body ng taong kumain ng haram, ng bawal, ay hindi nakakaroon ng gantimpala ang kanilang dasal. Although it is accepted. If the Okay. prayer is done the right way, the right time, the right procedure, if they have something haram in the body, yung kinain nandun sa body, and it is taking like 70 days, as I heard. I don't know, I hope I'm not wrong, but it takes 70 days before it will be gone from the body. Okay, But okay. if they keep on eating the haram, then they will be keeping all of this in the body until they die, and they will be sinful for that. Okay. Ang prayer, walang reward, Robert. Yes, ma'am. Walang reward ang prayer. Okay, ma'am. So ibig sabihin po, yung conversion na para may consider na halal yung isang pagkain, no rituals, walang panalangin, pero yung proseso lang ng paggawa o pagkatay, yan lang ang nagko-consider sa isang pagkain na ito ay halal. Yes, yung procedure. Okay, the If procedure. they will not say, for example, the Christians will be slaughtering in the proper way, we can eat from that. You know that we can eat from that as long as it is done the proper way of slaughtering. Even if they don't say anything, but we cannot, if we hear that someone is saying in the name of Jesus, then we will not be eating that. But if we don't hear, we don't know. Okay, kung nakita namin in-slaughter the right way, but it is better for us Muslims, especially the Muslim, because we benefit in saying Bismillah in the name of Allah. If it is slaughtered before slaughtering, a Muslim say Bismillah, that person will be rewarded. But it doesn't matter if someone say Bismillah or not saying Bismillah, especially from the Christian. They will not expect that they will say, or maybe some people know, they said it doesn't matter. Okay, Bismillah. But to say it in another name and making that person or thing that are created only to be like God, then it will not be valid for us to eat that. Okay, but the slaughtering of the Christian and the Jewish, we eat from their slaughtering as long as it is done in the right way, and they don't mention any name who they consider to be God, who is not for us God. Okay. Lagi pong napapakinggan pagka may nananalangin na binibless yung foods na sana po itong pagkain na ito ay magiging pagkain para sa aming physical na katawan at saka sa aming spiritual. So, do you consider halal foods as an automatic foods for the spirit of any person? What do you mean? Automatic halal because they say Bismillah? Yung halal. Kasi yun po, napapakinggan ko na basbasan mo po yung mga pagkain na ito, na ang mga pagkain na ito ay magsisilbing puwersa sa aming physical na katawan at sa aming spiritual na ano. So yung halal, yan po ba talagang direkta na pang-spiritual and pang-physical? Of course, Yes. because this is a safety for the human being's body, ang magkumain ng halal na ipinag-uutos ng Allah in the way it is ordered to
do, like the slaughtering. But yung pagkain, pero many people were saying, the ignorant Muslims, some of the Muslims are not learning Islam. So sometimes they just give their own idea, saying Bismillah without knowing if the food is halal or not, and they just say Bismillah. No, we have an obligation to ask. We have an obligation to know. But if you don't ask because you trust the person, because he is Muslim, or if you ask and that Muslim is lying, the one who asked has done the obligation of asking to confirm if this is halal or not. If the Muslim lied, then they will be sinful, not the one who is eating, because the Muslim trusted another Muslim. You get the point? Okay. So, but it doesn't make halal if it is haram if we just say Bismillah in the name of Allah. Because, and also if the person know it's not halal and the Muslim who will eat say Bismillah, then it will be a big sin, a major sin for him to ask permission to eat something which he know it's not halal. Okay po. You get the Maraming point? salamat po. Okay. Yeah, walang anuman, and Okay. always you are welcome anytime you call me for any good reason, good purpose in Islamic way, and any good way, even not about Islam, because everything is, we need to know everything in this life, inshallah ta'ala, and guide people the way it should be, helping them in this life and for the hereafter. Okay. Thank you so much, Robert, Okay, and thank maraming you so salamat much po, for Bang. Okay. all your listeners, and inshallah may Allah bless everyone of what is best for them, for all. Yes, ma'am. Okay? Thank you po, so thank much, you. Robert. Thank you, Till ma'am. the next time. Okay Okay, po, thank okay. you so much. Yes, ma'am. Thank Okay. you. Thank you. Okay, so DJ po ni Ma'am Haja Mariam Arceo, may isang Islamic lecturer, gagayim kabsat worldwide isuna. Ori sa dinno nga paset nga pamawagan isuna para ka duty na as Islamic lecturer mapan gagayim kabsat. Yeah. Okay, may sa kadite ngamin biyang ti Department of Trade and Industry, especially Trade Secretary, guti-guten na apo dite parang even business sector nga gundawayan deti nangato nga demand ti halal foods. Alam natin na tayong mga Pinoy kung minsan may pagkabalasubas di ba? Kitain nyo apo, adala tumaod nga produkto nga ag-click several months rumwar nga lower class, nabababa nga klasen iti produkto gagayem ken kabsat. No daduma even medicine, di ba? Nakadadot fake medicines gagayem kabsat ket ammom nga diti agpaagas ket isak sakripisyo na DJ kinabaknang na or kabalinan na, isak sakripisyo na DJ salunat na tapnon tikas ta maagasan nagliparan yung mga fake medicines ada pa dito fake nga medrep gagiyem mapanda agipan latat agas ka dito even hanya drugstore even sari-sari store Changi ada supplier ti agas nga di mo amuno okay so kada tayo kita lang na gagiyem kay kabsat dito produkto nga ag-click po madamdama ada imitasyonen even jeans gagiyem kay kabsat arwaten imitasyon ada didayen no saan ibagada pa nga class A, class AA, class AAA when no katapat kunada DJ original nga yan yung kinatatakutan ko so DJ dinamag ko amuyo kada tayong Filipinos alisto tayo nga maimpluwensyaan. Kitain nyo, di kita Chinese, gaputa di Chinese ket naduduras, gagiyem keng kamsat, manu dito foods dandani mang Christmas manu dito fruits maki 13. Is it 13 or 12? DJ apo tradisyon ti Muslim. Ngem datayo, ore datayon, gigiyim kay kabsat, intay makiap-apa, makisinsinniksik yan di fruit stand, during New Year's Eve, tapno lang makagatang tayo. Di ayan na nga pagdaksan sa di apo, nakadayo di presyon, kadiji presyo, kadiji nga oras nga panaggatang mo, kadiji prutas nga masapul nga, anom kano, ialay mo kano, ipam mo kano yan ta, pagipanam, pagbagasan kada, pelipante buksit mo yung refrigerator, di malungsot, nakamuno apay kas jeteo, so that gaputang umato ti demand ti halal, di ti kaamak ko, nga magundawayan manen ti publiko, agi parwar di kita nalalaing, gagi aglalo, gut-guti-guti ng ti Department of Trade and Industry, ti publiko,
especially negosyante nga gundawayan dating umat nga to nga demand ti halal foods gigiyem kay kabsat gundawayan yon ag-invest yon 57 countries nationwide na nga to ti demand na ti halal to include Philippines pagilyante nga Pilipinas yun po yung balikas ti taga trade secretary kuan rimwar di kita nalalaing dita halal ko nada ore palal maki di ba gigiyem kay kabsat di pa di groceries ada naka di standa ada nga to na nakatatak halal no na ibus ni talaga nga halal kinargaan da te haram kuno ni ma'am gigihim kay kamsat yun po yung nakakatakot ano ti epekto na jay baka ma-influensyahan tayo ti amom halal hanggayam palal gatangim lata ket adjustment di presyo sino't magundawayan datayo nga buying public gigiyim kay absat sungarod nga dinamag ko ada ka di body nga mang monitor or ada is there any law nga mang dusa ti asinuman nya timet sungbat ni Ma'am Arceo ket parang ipasadyus na lang nila no adda diti mangululbod kada di tao no ibagam kano damagam is this a halal foods no kunam kumaket yes no kuna di may sakit nangangka ngimhaan nga halal hanga sigati antibasol nga nangan ni kano nang ibaga nga halal DJ nga taraon gigiyim ken kakabsat so DJ apo ti may isa kadagiti siguro ikant importansya ti gobyerno tapno ma-safeguard na po DJ ket saan nga magundawayan ti publiko aglalo no uray datayton nga Kristiyano kasi kasta tayo uray datayton nga Kristiyano mamati tayo apo nga blessed foods, good for the body, good for our spiritual gagihim kay kabsat amanganta datayo amin ket agmayaten nga mangan iti halal itinmas nangat nga to nga presyo ngem adda digiti tao nga mangsuswitik kadatayo gagayem ken kakabsat. Okay, kasangmanan niya mapantayo po karisap sa balipay nga damdamag. Thank you very much, Dr. Alan Taylan. It is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti Baguio, kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan. Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much, Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center. Addaan kada iti nalalay nga aircon technicians, tapno nusen dati problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa, imatbatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, TMT Construction Company, nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana amalpas, ti kayat nyo aparak dire na pasdek, agserbi asi pupudno kada kayo, ti TMT Construction Company, babayan ti parangimaton, ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Elvis Panabang, kay ni Mrs. Mercy Panabang, manipod po iti Pearl City, Hawaii. Thank you very much, Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, Bangi, Ilocos Norte. Kinagyaman at kinikasin na Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asidig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem.
Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki kan babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado pa'y pagpilyan nga gowns sa babae kas tameten digiti ladies sandals kan sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products or jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. Adan na pala sa pong 40 ket 8 minutos kalpasan ti oras tayong alas 12. Into no bigat marugyanen na po diti kampanya ti biang ti barangay and SK election. That is 19. So we have 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Exactly 10 days nga campaign na po para iti biyang digitay kandidato iti official ti barangay ken SK officials gigiyem ken kamsat isu nga barangay and SK election BSKE kunana iti biyang ti Commission on Elections gigiyem ken kaamsat. So amu amin digiti kandidato together with umili no ana digiti do's and don'ts gigiyem ken kaamsat digiti may parbeng ken saan nga maaramid gigiyem iti biyang ti panagkampanya or panangidasar ti bagi ken plataporma di gobyerno seknan apo iti eleksyon. May nagiti dito yung adda ti balaga po ti Philippine National Police kontra kadigiti kandidato ti barangay ken sanggunyang kabataang eleksyon nga digitoy ket mapaneknekan nga adda ti panaki al-alyansada apo kadiri communist terrorist groups laglagipen nyo apo hangab adu digiti tao nga red tagging kung kunada or konektado iti gagiyem ken kamsat amangan tamabalin nga grounds detoy iti panaka ikasuyo balaagin ti Philippine National Police detoy laglagipen nyo ada baro nga ruling manipud ti Commission on Elections together with the Department of Justice nga no adda tinasalungasing mo election code gagiyem ken kamsat kadeti manariman nga eleksyon
ket saan nga madesisyunan within this period, mabutusan ka ket mangabak ka, gagayem kay kabsat, saan na ka nga ideklara ni Commission on Election. Sagingga nga di malpas DJ kasum, ket no di malpas, amuti-mite, sayang, DJ panagkandidato. No kapitan kuma, ket saan na may deklara, gabot adda ti violations na, adda nakaisaklangan na, babayan medlaing ti Commission on Elections, gagayem kay kabsat nga, sinuportaran, di kita anyaman na po nga supporting or evidences, kasi ako videos or pictures, ada tumakder nga testigo, gagayem kay kaabsata, sayang, ti aga sumer ni Jai mangabak nga first councilor. Di Jai apo ti nagbali na rakurak coming from Commission on Elections. Sigong kani PNP Chief Police General Benjamin Accorda Jr. na iget nga bantayan na mabantayan nga digiti kandidato nga mang salungasing ti Omnibus Election Code. Omnibus Election Code, kodigo para iti panagpipili gagayem kayamsan. May bilangan ditoy ti panagpabayad, wenno panagpabayad, wenno digiti grupo apo hanlang even saan niya rebelde. Nga umay kaya kampanya dito yung angin bayadan na kami no na mabalin niya may ground kayo iti reklamo. Saan lang nga nagpabayad even ni agbayad nga kandidato gagiyem kaabsat dito permit to campaign kung kunada kaabsat no kaspagarigan ada dito nga maaramid dito inapo ti panangrugi ti kampanya into nubigat ang hingana iti 28. Malaksit ti dito nakatutok kanupay ti biyang ti Philippine National Police di vote buying wenno panaggatang ti butos digiti kandidato. Base ti kaw diyan nga record ti PNP mapabot ti 356 nga barangay itintero apagilian ti addan iti babaen ti red category no kunatayo ket medyo delikado gagayem kay kamsat idinto nga adda ti 1325 nga barangay nga naipan iti orange category medyo nalaglagan basit kumpara iti red category iti adamet ten 1196 nga naipan iti yellow category minimal nga pero adan de signs nga mabalin nga nariribok iti maisiuswat nga panagpipili kadagiti nga barangay gagayem kay kamsat. Okay, vote buying kakabsat kay gagayem vote buying deta ti maysa kadagiti narigat kunada nga ipaneknek ngem kadagiti alaldaw adun digitay makaibaga nga alistulay nga napaneknekan ti makungkuna nga vote buying especially aliston ti mang video, mang picture kadagitay vote buying po not haan alaeng nga in terms of cash or money, kwarta nga mayawat. Even anang banag nga adda balyo na, adda balur na nga ited ni kandidato karite agbutos sa vote buying de jay gigiyem keng kamsat. Even digitay programa ti gobyerno nga mapaspasamak tatabo. Sus Maria Josep digitoy tiket beng-beng ti rupa da digitoy. Digitay nakapila nga isudot mapa nagisur-sur-sur ka digitay umawat ti ayuda digitay maikan iti bagas, maikan iti Sus Maria Josep kayo kapal moks nakabeng-beng ti rupa yo. Diya mo no amuyo ba siguro diyo ammo nga bawal digita gagiyem keng kabsat isu nga agan annad tayo apo nga basta-basta digitoy ken maysa digitoy met tao apo kitain nyo dapat amuyo digitoy nga bawal tapnon ti kasta baka uray da kayo mairamraman kasi mawat ka ken ni kasto nga DJ kaso ti gatang ti butos isumet ti kaso DJ mangilako iti butos na amuyo igisiner ti perakaran na tayo ti konstitusyon para kadidi karbingan tayo nga agbutos gagiyem keng kamsat no daduma adda digitay makonviktaran apo nga DJ karbingan da apo the right to vote nga in paay kada tayo ti pamunganayan linteg gagiyem keng kamsat adda digitay makonviktaran kadagiti nadadagsen na kaso nga DJ mapukaw nga bileg kadakwada wenno maipaay kadakwada gagiyem kay kamsat isu nga santay nga aramiden digitoy gagiyem tapnon ti kasta agbalin nga natali na ay ti eleksyon patas ti laban digitoy met daduma mamirperdi
Duma, agbalbalinda po, ano, di da kadwa, ket, kasla, di ba damdamag tayo, di kabukbukudan tayo nga lugar, hindi isiksikreto, kadagiti kaalyansada, ti mapan umawat, ti ayuda, anak ti salbag kayo, apay kukwayo deta, kwartayo deta, tiket tured, bengbeng ti ruprupayo, nga, ano, isimang kautrumet, di kiti, ano, ay apo ay amot tao hangaga po ta inikanyo ti bagayong kukwayo amuyo idadak pala po di broadcast iti radyo ada di may nga ili nga ano pinaano tayo kasi kung nakano diti campaign ano manager no hamo nga ibutos ni kastoy nga kandidato parikol mi amin nga inted da kada kayo nga pagkalap coastal town dito in report tayo amuyot naman di kiti taga ano taga gobyerno napanda nga mismo ijay questionaran da pinayaban da jay tao gagihim kay kabsat abi bagbagam deta api aggapo ka di kin mayor aggapo ka di kin bisa aggapo adi ti konsyal aggapo ti ahen sa ti gobyerno na qualify di gito nga nay kangapo ta kwalipikado da anak ti salbag ka una da gagihim kay kabsat so kaya chut may kasjay apo iti adapay may nga ili that was last week ada nakasarsaritak nga kapitan detay mayor isumet din di pa nagsakdo ti programa para kadigitay barbarangay ket di metar aramiden nan ti pangitenan na digitay kalyan sana nga kandidato isudan tag implementer siyempre may slaitan digitay nakatugaw nga opisyal gagiyem kay kakabsat amom tinamayan deti opisyal direkta napan yan ni ahensya ti gobyerno napan na imbaga nga kasdi ti mararami anat advice daging kuana inton maminsan mangiparukat kami ad-ado si kanto amismon ti umay gapu da sikat rumbeng gapu da sikat nakatugaw kunana gagiyem kay kamsat so digiti apo tandaanan tayo amanganta digito iti agbalin nga imbes nga positive factor iti kandidaturam ket saan agbalin nga negative factor nalalaing ti tao itan gigiyim kay kamsat apay mabalin na kasi dire na yan uri man ket inikkanak ti kastoy ket di ka ibutos jure ket maamma di ka ibutos na pimpintas pay no maamma di ka maibutos gapu taamok di mo met kwarta di mo met kukwa adda programa ti gobyerno nga na disenyo gagiyim kay kamsat di may saka digiti ano ko problema adda na ti disenyo nga programa ti gobyerno gagiyem kay kabsat nga mangibagbagan no sino di kiti kwalipikado nga umawat sino di kiti kasla kuma ano ayuda deldelata or anyaman bagas kadadami namin kakabsat king gigiyem na design di jay give gabutad dati kas jay in kaligatan met ni ahensya ti gobyerno nga na matunuyan maipatungpal di unog ti barangay na ti ayan na nga pagdaksan especially di nagapoy ti local government national government ti met anon mang diskarte ka digituyen digitay gamrod nga agtuturay gagiyem kay kaabsat digitay gamrod nga nakatugaw usaren damit digitay resources ti gobyerno tapnon ti kasta mai kampanya jay kandidatura aglalo tatang barangay election may sapay digitay agtuturay nga maipadpadamag nangat-ngatong opisyal nga agibunong kanot kwarta tapnon mapangabak digitay kandidato gagiyem kay kaabsat di ba non-partisan gigiyem kakabsat ti api nga dakas jay api da makialam api di pala ibagang ala aglalabang kaylat tainto no sinot mga abak kada kayo agsisinuporta tayo yung ganon tapnon ti kasta adda wayawayat tao gagayim kay kabsat nga mangpili no asinno amuyo ti barangay the smallest unit iti biyang ti gobyerno gagiyem ngem no kitaem ti barangay na bileg ti barangay gagiyem kay absat na bileg unay apo adda digitay jay diretso direkta nga maipakita digitay agturay nga handa kakayat gigiyem ka absat nakaslak jay local government unit at tila kasarsarita da jay ni opisyal ti barangay ni kapitan ni kagawad ganyan ngem dito'y uneg ti barangay direkta nga ni kapitan direkta nga ni kagawad na no kas pagarigan talaga nga di nakakaykayat mabalin na nga iparik na or iparupa king ka kasi nailet ti barangay nga pagdidin na lapusang gagiyem king kabsat so nga
Di kita tao apo nga maapakararamidan ti kastoy dapat amuyo no ana di kita do's and don'ts diri saan nya may palubos nga aramiden apo di kita tao kada kayo or aramiden da nga makita yo gagayem kay kakabsat tapnon ti kasta agbalin ang ma-exercise ti tunggal maysa ti kalintigan na agpili or agbutos the right to vote nya deta ket inkawes un impaay kada tayo ti linteg nga karbengan wenno aramid nga na ipakumit kada tayo babaen apo iti kabukbukudan tay nga linteg gagayem keng kabsat so nga into no bigat dapat apo ammu tayo no anat saan na umiso wenno saan nya umiso nga aramid digiti ka kandidato uri tatta no digiti agkampanya may pawil pa lang apat ammu tayo gagayem kabsat digiti may agibunong-bunong nga uri lang agkaanan slala susapo lumalabsak nga tat agsaol bagbagada agibumbunong magsuklay ka naman iha di ba maki agsagay sa ikamet baka no imbes nga maayayot tao nga papanam nga nakabitbit ti bagas ngeng kay sursur ket agbuteng da keng ka mangrikep da gigim kay kakabsat okay. Rumor ti kinauyaw ko nakastuya po. Awanan na po tinabati pa yung oras tayo ti dito yung malim para di programa tayo damdamag ni Berto. Dito di bagayam Robert Berto de la Cruz. In technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga malim ti Miyerkules tayo amin sa para. Agyaman kam tingay panagdingig kining kay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alubar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya, ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na hala nga may nga biag it can save up to 4 lives. Imagine there are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tay ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tay di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namuli ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan.
Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Ti napalabas. Tinabara kablaw mi kada kayo pare tinagasat nya malem ti Miyerkules Oktubre 18, 2023. At yan ti programa Ti Napalabas. La Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin para di may nga oras. Ngayon tayo panangibasa iti sabali pa'y nga surat nga nakaipadaunan tinapalabas iti biyag ken ayat ti may sa pagaya. Ngintay rugyan, nga lukiben, basaen, dito surat, nga intay tampo di programa tayo tinapalabas, pagyamanan tayo di iti sumaganad. Ma'am Evelyn Pablo Acosta, Manibud Bakersfield, California, Estados Unidos. Pagyamanan tayo pa ni Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang in Pearl City, Hawaii. Thank you Mr. Onopre Durupan manipod ti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo manipod ti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa ti TMT Construction Company di 48A Kabungaan, North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Serbian na kayo asipupudno. Manipod pa nakaplano aging nga malpas ti kayat yu apak dire na pasdek. Dedikit kukwa kini matmatunan ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much po Carvas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technician, tapno urnusen da ti problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat Dr. Alan Taylan, manibod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo iti Baguio, kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito,
makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururan digiti gisem kaniti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kaniti empleyado. Malaksi ti data, ijaya na pa iti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Surat niya na kay palaunan, tinapalabas iti biyag kinayat. Ngayon patulod, ti may sa pagayam, nga kayat na iti paawagan iti Nagan a Ronaldo, iti tangatang. Pagayam Teo Ronaldo, tinapalabas ko, Manong Robert. Sapay dadaka itinasayat nga kasasaad iti salunat. Iti dadanon diti surat nga nangi palaunak tinapalabas iti biyag ko. Barbaring may kariti programam. Ket iti pan nakaipatangatang na patcheck nga do diti maadal wenno mapidot a sursuro. Wenno mapidot nga pagtengken pasamak nga mabalinaliklikan. Ket saan nya maulit iti sabali dagiti kas iti pasamak iti biyag ko. Kablaawak met iti sabsabali pa nga dumdumngeg agbuy-buya iti daytoy nga programa manong ko. Kabsat ko may saak nga inanak. Nagsina ti amaken inak. Ngamin addalablabes ti inak no siyak timang tingtingiting ken kuana. Naunget saan na nga pilyen digiti balikas
nga ibislin na wenno ibalikas na iti pada na nga tao, kang runaan na, kinitatang ko. When day ta ti matanda anak, manong ko. Ti inak, banag nga buribur ko unay, dadakit elementarya manong Robert. When ure no manarimaan ni diti, panag-review when no panagrepasok ka diti, asignatura, when no klase may, iti eskwela. No sumken ti inak, talaga nga apaen na ti amak, manong ko. Nasingpet ni tatangkutan ni na minsan, jak nakita, nga sinungbatan, wenno jak nangeg nga sinungbatan, wenno linayatan naman la kumati inak. Saan niya kas kadagiti sa bali nga, at tuwang taray digiti babae nga, rumwari ti pagtaenganda, no agkaryar ti asawa da lalaki. Baliktad iti uneg ti balay mi. Nitatang ko Samuel, ti adadda nga lumikliklik, ken ni nanang no kasta nga agunget, manong ko. Nanang kariti ikan na tengken sabsabali pay. Ada upaan na apwesto. E dinto nga ti amak, kasla nagbaliktad ta ison ti agtagibalay. Ngem no kasta nga mabannog ti inak kitagawid kita dadi na kayat. Ditan nga umaritat-tat tingiwat na. Oy Samuel, anya ti bayag mo agluton? Api nga, ita ka lang agluto, amo nga nabannog ti tao. Yure mo basit. Jakmet kayat nga linuto nga sigod ti masidat amang anta mabaawan ket saan mo tumanin na kayat. Panangikalintigan ti amak. Talagakit di nga talaag turturog ti ububram dito'y balay. Awan lang nga ruden ti maipatultulong mo para iti panagsapul iti pagbiag tayo kasta ka pa'y nga nakasadsadot. Balikas ni nanang. Agdumog ti amak ket ti pamaysan ng tulatan ti trabaho na manong Robert. Dudwa kami na agsango kininanang. Mas asya na kiti amak, manong ko. When mas asya na kiti amak gaputa, nadagsin siguro unay wenno nasakit siguro unay ang kingkwana. Dagiti naaalas na dadagsin na balikas ni nanang. No adda ti saan na akayat nga maaramid, when numabayag nga aramid ti amak, manong ko. Dito'y kabsat nga, rumwarton nga mapanagtugtugaw itirwar. Adayo ti turong ti matana nga uray na sipngit ti aglawlaw. No daduma, aprusan na titinid na. Adda na minsan nga malem wenno rabii nga, imun una kanalpas anangan, ngem ni nanang. Saan man na nakisango ti amak gaputa, adda manen dinilaw ni nanang kenkwana ken inyebkas na manen, dagiti naaalas ken nasasakit na balikas. Nakatugaw ni tatang iti maysa nga bangko iti sikig ti balay me. Napangko dinanon gaputa, saan man na nangan. Maanaraaran met ti kisilaw nga naka ipan iti sikig ti balay ti ayan na. Saan na nga napuutan? Ti asidig ko keng kuana gaputa nagnaak wenno sim nagsunga dakit sikig na. Ngem apagisu nga amluyan na digiti matana. Wenno punasen na siguro ti nagarubo sa luana, edi makaasidegak. Tatang, agsangsangit kayo kadi? Kinunak. Inkarintar natin ang apros iti dua matana. Saan? Saan rin to anak ko? Apay ko mga agsangitak. Amok. Saan kayo nga nangan kaputa? Nasaktang kayo manen kaditi. Balikas ni nanang kada kayo. Danda nila yung rinabi nga mapagsasawang kayo. Tatang, masyanak unahin kada kayo. Balikas ko. Sinangunak ti amak.
Kiti dita masangunak, iniggaman na ti dua nga abagak, ti kanigid ken kanawa na imana. Saan nakapanpanunuten? Ti panunutem, ti panangipasnek mo, ti panagadan mo. Imulam dito panunot mo, Ronaldo, anak ko. Patpatgin ka unay. Dungdungwen ka unay. Mabalin na nakurang ti panawin ko para keng kagabuta. Numapang ka di eskwela ket. Santan niyag kita. Satan tulman ni nagkita, no sumangpit kay ti marem, gaputa ti aldaw, ket mapangkamit mga ni ti pwesto ni nanang mo. Ngem kang kanayo mo pampanunutin, Ronaldo, ah. Dungdungwen na ka ni tatang mo. Paspasen siya anak laing anak ko, gaputa. Awan ti may tulong ko para iti panagadan mo. Ninanang mo ti adadaan yag sapsapol para iti pagbiag tayo. Idin to nga siya. Siya kung tinagbalin nga ama, apara tagibanay. Sarita ken ni tatang, idi agbirit manen ni nanang, manipo di tiridaw ti balay. Ronaldo, sumrikan tamapamon, reviewin di iti leksyon mo. Anya ti obram dita? Anya ti obrayo iti amam dita nga sadot? Makaturog akon. Ket si Kamit Samuel, no di ka pa'y makaturog, sa anak to nga, riing-riingen no sumrik ka, jak kayat ni maisturbo ti turog na. No kayat mo, maturog ka pa iket din di tarwar. Awam metla ti serserbim nga asawa. Simre ka kiti balay mi, nagdiretso akiti siled ko. Irikadak duneg ti siled. Kayat kung ako kadigan, di kiti kwaderno, di kiti libro. Ngemjak, mairugi nga lokatan ti bag, nga ayan di kitoy. Panpanunutek di kiti balikas ti amak. Burburiburin nak di kiti, nadagsin na balikas ti inak, nga maiturong ken ni tatang. Agbalbalinin nga buribur ko ti sitwasyon ti amak ken ti inak. Nga agbalbalin pa yan nga tubeng para iti panangipasnek ko nga agadal. Wenno panangipasnek ko iti panagadan, Manong Robert. Wen kabsat ko, maasyanak ken ni tatang. Makalwa ka manglagip ka iti balikas na. Aglalo ti panangulit-ulit na nga patpat genak unay-unay ti amak. Dito'y kabsat ko nga namalbaliw ti amak ani Samuel. Wen manong, day di Samuel nga saan na maununi ken di pa'y sumungbat no mapagsasawan. Nagbalinen nga, medyo narasaw, ken kastamiten nasursurunan ti aginumi ti arak. Siguro kinon ko na kitinakem ko gaputa, medyo amok metidin ti agpanunot. Napunwanin ti amak. Aglalo awan ti kabkabagyan na iti lugar mi, gaputa, agpadadakin ni nanang nga, saan da nga, tubo iti day di nga lugar, when iti day ti lugar nga ayan mi, Manong Robert. Tagasabali a probinsya ti amak na amamu na laeng ti inak iti panagkatrabaho da kano, iti Kamanilaan. Nagawid da dito'y tapno dito'y dan nga agpamilya, ngem ti na pagdaksan, nagbalin nga naungit unay ti inak, ken ni tatang ko, Manong Robert.
ngak ni tatang nga naturog iti atiddo gatugaw iti salas ti balay may. Wen manong apag sirrik ko pay laeng iti balay iti maangot kun ti agayamuom nga agat arak napartik man ni tatang sa dinno nga tama nin tinakin inuman na no daduma o may payan itulnog di kiti kainuman na di balay agid dalatan iti daga ta di met pulos mapan at ibayan ni nanang nga mapan isirrek no siyak met ti mapan siyak met ti ungtan ni nanang ken pasaray bautin nakpay dito'y kabsat nga minatmatak ti nakasikig nga amak nakalablab baga ti rupa na nakakulkulkul ti buok na ti arwaten na manong nakarugrugin anyakit ti tatang dati nakadaldalos ti panag-ararwat na di na pulos ipalubos nga agatidlog ti buok na kita tinapudo nga rupa na nakalablab baga siguro gubway dito ti arak kinungkunak kabsat ko. At dapay laing ti amak. No anya ti posisyon na nga nakaidda nga nadatngak panakasikig. Isupay laing ti posisyon na nga kasladipay nagputi. No, sumangpet ni nanang kita wampay tinaluto. Sigurado nga agungit manen pagsasawan ng tumanin ni tatang namuna ta amumetin ni tatang ti sumungbat no dadumang pinipulisupyo siyak lain ti agluto mangluto akong tinapoy ken kita ek no di ti mabalin nga ilutok nga si daen mitap no awanen ti riri da tatang ken ni nanang. Nakariing ti amak, Manong Robert. Kas tininamnamak agbusur manen ni nanang, itinakita na nga sitwasyon ni tatang, aglalalo idi, maangot na ti agayamuom nga agat arak iti unig ti balay, kabsat ko. Apag idi suna ti dakkelabag na, idi napan iti ayan ni tatang ken, nagsaon iti kastoy. Hoy Samuel! Samuel! Api nga matmaturog ka, nakaluto ka din, iti pangrabi itayo. Pulos nga di, nakapuot ti amak. Nakabusur ti kastaunay ni nanang ket ditoy, nga inburang it nati, at idug atugaw, nga nagturugan ti amak. Natnag ti amak iti datar, ket na itakob keng kuana, ti adda sanggir na atugaw, Manong Robert. Kasla armalay tingiwat ni nanang. Dito'y kabsat nga bimangon wenno timmakder, inurnos na titugaw, nga naiburang it nga itayket na giddaan na. Ngem dito'y nga binagkat na kabsat nga, kasla ibasibas na kininanang, ngem nakataray ti inak. Gaputa saan na nga nayabot ti pungto tinugaw kininanang, intapwak na daytoy iti tawa, Manong Robert. Wen kabsat ko, intapwak na titugaw iti tawa ket uray lang nga medyo narungdo iti panagdisso na iti daga. Rimwar ti ama ket kastoy di iti balikas na. Marwam kan nga mangpaspasakit kanyak. Kan kanayon laengen nga pagsasawan na. Nauma ako iti kastoy a sitwasyon. Nauma ako iti kastoy a pampamayam kanyak. Balikas ni tatang, nagpukaw met ti inak nga simrek iti unig ti kwarto ket kinunana. Numauma ka, agtalaw kan, saan ka nga pagtatakkunan? Awan na sakit a bakrang ko no di ka makita. Pumanaw kan no iso ti kayat mo.
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asidag ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Agbinbiniriit dananang ken nitatang. Nitatang nga day ti ruwar ti balay. Idinto nga ninanang nga day ti uneg ti kwarto. Kaya't ko idi nga aputen di ti lapayag ko tapnon ti kastadyak mangeg ti panagbinbiniriit da. Aglalo ag kakadakis nga balikas ti sawsawang ni nanang. Ket sungsungbatan met ni tatang iti dakis met a balikas, Manong Robert. Wen kabsat ko, agingga nga simrek ni tatang iti kusina ket innala na iti buneng. Nagdanagak. Pagunyak kumangem na balod ti dilak nga naguniken ko na gapu siguro iti amak ko. Tinagtagbat na ti tugaw nga intapwak na itay, Manong Robert. Ket idi mauman niya ng tagbatagbat iti tugaw na pannaimbalbalakbak ti buneng iti diding nga ayan ti wenno diding ti kwarto nga ayan ni nanang. Rumwar ka dita seni tatagpading kay tinapino. Saan laing yun? Kinunanang at di na maituloy a balikas. Hammukon ti amin seni. Saan nakalukluk ko Ammukon ti amin. Balikas na saan tumanen ibalakbak ti buneng. Ket di takabsat niya jakon mangeg nga aguni ni nanang. Ngem jak maawatan no anya ti kayata sa wen ni tatang may pangget ti kunana nga adda ti ammuna, Manong Robert. Agingga nga masideg ti opisyal ti barangay ti konsehal ket kinasarita na ni tatang Samuel isarding mo deta awan ti parnuayan na nga nasayat deta no adda diyo pa nagpankinawatan ken ni Seni nga asawa agsarita kayo kinunana. Nagdumog ni tatang ket idi asit ganti kagawad. Amot to hindi tabuneng. Amangan tagdapay sa bali nga pakaramata. Si tatalugod ni tatang nga nangyawat iti buneng sana kinuna. Dispensary na konsyal.
dispensary na. Amok nga muyo nga awan ti nakaidamdamagak nga dakis nga aramid ti unit ti barangay. Ngayon mapunwan ako. Mapunwan ako ni di pa nagsasao kanyak ni Seni. Napalpalalo akpay ngayon. Dakis nga tao ti pa nagsasarita na. Kinaddan ti amok. Amokon no anya ti husto apasamak. Apo konsyal. Kinunana. Dito'y nga nagtimek ti konsehal ket kastoy manen ti balikas na. Ala pagsaritaan ni deta palabis kayo. Pabaawam ti panunot mo pagkalmaem ti riknam. Kaya din daw nagkalma ti riknam, agsarita kayo ken ni Seni nga asawa. Mapagkalma ti konsehal ti amak Manong Robert. Ngem dito'y nga jak na siputan, gaputan na sipnget no sa dinno ti papanan na. Nagpukaw ni tatang. Dito'y met kabsat nga inure ti konsehal arimwar ni nanang. Ket di ta makarwar, kastoy ti balikas ti apo konsehal. Sa anak nga makibibibiyang iti problema yu ti pamilya Seni ngem amum. Ado nga tao ti may isturbo tunggal agrinikyer kayong agasawa. Aglalalo na pigsa di ununi o. Ita agyarmart pa ti buleng ni Samuel. Ken kaslada na dagsi na problema na gapo iti malaklak am na nga balikas ken ka. Ken adda di na may buksilan niya. Ibagbagana. Napadumog ni nanang. Dispensara po konsehal. Bayan nyo, santo nyo mauli. Nasayat no kasta. Ngem nasisayat no, agsarita kayo. No kayat yo, saan may tapanang idildil iti bagi, mabalin nga, agyanak ititing ngayo no, agsarita kayo. Ay, dakam tulat ng kini Samuel ti agsarita apo konsehal, nakababayin met no, maisturbo da kayo pa'y. No sige, no deta ti kunam, mapanak ng ruden. Damdamait nga saanin niya maulit ti kastoya sitwasyon ta mabulabog di kiti karuba maringguran daw unay. Kinagpaysuna adu di kiti mangidandanon ti reklamo na kanyak. Gapo iti masansa na panagapayo panagbimbinirit ken panagbimbinugkaw yung agasawa. Nang runaken ka. Sikat ti maysa ka di kiti kang runaan nga reklamo da gapo ti at tidug unay nga panang sersermon ken panagsasaom iti napigsa ken nagkakadakes ken ni Samuel nga asawa. Manong Robert. Wen kabsat kasla na ikitikit iti panunod ko ti balikas ti amak. Nga ammukon. Adda ammukon. Anya ti ammuna. Anya ti kayat nga sawen ti amak. Manong Robert. Maburibura nak iti day di agundaway nga arig nagtitid iti luwak. Edi matugtog ti ridaw ti silid ko. Ronaldo. Ni Nana. Masidegak nga naging inaya iti ridaw ti silid ko. Lino katak deto. Apay nana. O may kanta mangantan. Mabisina kon. Takayulain ti mga nana. Awan ti ganas ko amakan. Kinunak. Nakitak ti rupa ni nanang nga kasla nagrupanget gabi isungbat ko. Kasla madanaganak. Andi amit tinangin sumbat ko. Kinunak iti bagik. Ngem ditoy nga biglang alimnikod ti inaakit kastoy ti barikas na. Makaamu ka no di ka mangan, may saka may. No di ka mangan, awan ti mabaling ko. Siyak ti mangan.
Manong Robert. Naala kung tituturugak iti daydi nga gundaway. Idi makariingak iti bigat, rimwarak ngayon sigida iti mismo a kwarto nga no silid ko. Awan tao iti kusina. Nakalakmet ti kwarto ti inakken ti amak. Kaya't ko kumaidi ti agtugtog. Ngem, amangan tapagungtan nak mga ninanang no, matukay ti turong na. Rimwara kiti balay, linawlaw ko ti balay mi. Malagip ko nga nagpukaw ni tatang kalpasan ti panang kasarita king kuana ti apo konsehal. Awa na makitak Manong Robert. Sa dinungat at tinapanan ni tatang. Sigurado, saan na mapamakikaiddakin ni nanang. Gaputa, saan na kaya't ni nanang nga ilokatan ti ridaw. Manmanon nga makitak nga aggid danda nga sumray iti kwarto. Dagiti arwatin ni tatang kita dadapay kit din iti salas. Kaslasulo na kwarto ni nanang ti kwarto dakin ni tatang. Sa dinungatan tinakadkadanunan ni tatang, Diyos ko, iliklik mo kumay didaki sa pasamak ti amak. No sa dinuman ita ti ayan na apo. Dandani saan niya nakisayan. Tilaeng kinan ni nanang wenno pinangrabi ni nanang siguro duwa at kakakulok. Kinitak ti sidaem tinineng taagalunggong. May salaing tinaikat. Itinem nga bukel aniluto. Dito'y kabsat nga nagpanunutak. Inpritok ti nileng taagalunggong nga isuy ti pamigat. Ket tinagpritwa kiti galunggong isumit ten, tinangikirugak iti kalibban nga inapoy Manong Robert. Nadlaw ko nga rimwar ni nanang iti mismo a kwartuda kinitata. May di ayan ko iti usina. Anila talutlutwem. Inkirog kun ati kalibban nga subrayo di rabi nanang ken inpritok ti galunggong anilintak. Kaya tiyuk ka di. Anyapay nga rod no di iso ti kanek. Ket iso ti adda. Nang saan ka di nga simangpit ni tatang idi rabi? Saludsud ko iti inak. Dito'y kabsat nga imingar ti balikas wenno pa nagsauna. Anya ti amok no simangpit wenno saan? Nasaysaya atin at saan na simangpit ken. No sa dinno ti nakadkadanunan na. Nasaysaya at pekit di kuman no makasapol ti mangpapatay ken kuana dayta nga amam. Nga kay kayat nakanupay kit din no, makasapul ti tao nga mangpapatay ken kuana. Idinto nga siya kiting karkararag ko nga salwadan ti Dios ti amak. No sa dinno ti ayan wenno nakadanunan na. Ngem ni nanang ket saan. Kay kayat na no maisagmak ti amak. Dito'y manen nga naganenek iti panunot ko ti balikas ti amak idi rabii. Amukon, addan amok. Nanang, aping kastalauna yung tigura yung ni tatang. Balikas ko, Manong Robert. Diyak mo, ngem kagurgurak ti amam. Nakasadsadot. Sipod na ipasngay ka, nakitam ka din nga nagbanog. Nanang, mapamit tumultulong ka di agpatrabaho iti talon, nangem saan metakan ka na yun nga dati. Mga laking ko ana, ken may saan numapan, kita di na matrabaho dito'y balay, aglalo ti panaglaba, panagdalos, panagluto. Pagunguntan nyo met, pagsasawan nyo. Panangikalintigak.
Hoy Ronaldo, no ti amam ti kanunungam, mapam mo sa puleng ket ison ti surute. Nanang, ure ka di siya ket kaya tiyo amapukaw nga kas ti panangilunod yu kin ni tatang nga makasapul ti mang papatay kin ko ana. Medyo natangke na balikas ko. Saan nga nakasungbat mo insigida ni nanang em kastoy ti balikas na, edi agangay. Nunin tumit amam ti kang kanunungam. Rumbeng nga siyak ti kanunungam, gaputa siyak ti agbambannog para kada tayo. Siyak ti mang papataod ti amin na agserbi. Amin na masapol iti uneg deto yung balay. Saan nakasimnungbat? Jack kayat manong Robert nga, umatidug pa iti panagsimnungbat mi iti inak. Ken madlaw ko akaslamato makapungtot man unayin. Ammong kabsat ko addan digiti gundaway nga, dinangranak ti inak. Tungpa wenno saan, ano anyala ditan gigigaman na ket ibaot na iti anya manapaset ti bagi, manong Robert. Kasta ti kinaunget ni nanang, iso nga no daduma kita damit amak ko. Nga maddalat ta digiti gundaway nga jak mailiklik, nga ipamatmat ken kuana, nga addarurod ken gurak, kada iti ar-aramiden. Surat ni Ronaldo, agyaman tayo kadit sumaganad. Thank you very much kay ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta di Bakersfield, California, Estados Unidos. Maraming salamat Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano iti Banggi, Ilocos Norte. Thank you Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang iti Pearl City, Hawaii. Maraming salamat Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Kaya nagyaman tayo kay ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street, Lawag City. Adanda ka rin tinalalaing nga aircon technician tapnornosen dati problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, amasarakan ti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarigrik na inyo apo iti bagiyo kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Agyawan tayo ba iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti pasdek nga patakdirin nyo, agserbi asipubudno, ti TMT Construction Company, babayin ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now!
Adtoy ni Engineer Nel Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Ngem talaga nga, kasla burburi-burin nak tinakem ko. Ti amak ti panpanunutek. Sa dinota tinaklapanan niyo tatang idirabi. Sa dinon tinakadkadanunan na. Diyos ko, api nga mapasamak ti kastoy di pabilyami. Kinapi nga, ilunudlo una yan ni nanang ti amak. Saan mita dati nga kastati? Isa sa unan upay. Naungit kin ni tatang. Timit laing awan niya pagtrabahuan nati. May ibagbagaan ang kasanong agtrabaho ti amak. Ket iso ti pinusgan na nga. Mangurno si di balay. No ararigin. Ti inakon ti agbalbalin niya. Masursurot ti amin na kayat na ti unig ti balay. Diyos ko, ulitik agkid daw kada kayo. Tulungan niyo kuman ni tatang ko. Iliklik niyo kuman ti dahake sa ako. Panagadal. Ngempulos nga jak mailiwliwag tilagip ko ken ni tatang. Aging ga nagdesisyonak manong Robert nga agawi da kiti balay mi. Ket kitaek ni tatang. Saan ako numapan iti tiyandaan nga pwesto ni nana. Umino ti pwesto ni nanang iti tiyandaan tapno mangal daw. Makaamuditan no anya ti panunutin na ken no pagungtan na. Kayat ko nga masigurado no addan ni tatang iti balay wenno awan pay. Nang sadak nga rod iti tricycle manong Robert ket ditoy nagpaituludak iti mismo abalay mi. Abalay mi manong ko nakarikep ti amin. Nembag tad dati kabukbukudak nga tulbek iti main door wenno ti kadaklan nga ridaw. Tinulbek ak detoy ket sigurado nga awan ni tatang tano adda kuma. Nadalos ti aglawlaw. Dagiti bulong ti kayo nga adda ti lawlaw ti balay. Adudan wenno napuskuldan manong Robert. Simre ka kiti uneg ti balay ket
awan niya makitak ti amak. Dahil arwaten na nga, dahil salas nga nakakarga iti karton. Kasla saan niya nagbaliw, manong ko. Api nga tanga awan pa eh. Sa dinuata tinapnapanan na. Napanak iti kusina, tinurong ko ti pitchel nga ayan ti danom. Kinargaak ti baso mano. Dito'y nga iminumak. Mariknak ti bisin. Ngayon siguradok nga awan ti makan iti uneg ti balay. Ngamin ket binalon ni nanang ti naprito kitay nga. Galunggong pakairamanan nenti kinirog nga inapoy. Nga iso kanun tulatan ti igatangan mi tinayon na tapno pangal daw mi, Manong Robert. Nakitak ti sa nga bukela sardinas, nga na iti asideg ti pagbagasan, wenno pagkargaan iti bagas. Nagpanunutak, agluto aklayang hindi ti inapoy. Ilayem kunti, pangmalim ni. Tapno tintulayangin masidati, lutwek wenno lutwen ni tatang no sumangpet. Kasta ti kadakkel ti ekspektasyon ko, nga agawid ni tatang. Nangiluto ak nga ro diti inapoy, ket ti mailinay daytoy. Nakasukatak na ti din, Manong Robert. Nanganak ken sinidak ti sardinas. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Ngem saan kulat nga mauray ni tatang. Rimwarak numanen agsubliak iti ruar ti balay. Takasla ililiwek nga makita kasumayungad ti amak. Ngem awan na makitak manong. Aging kakabsat nga simrekak manen iti uneg ti balay. Nagtugtugawak. Napaut basita pa nagtugaw ta agarup 30 a minutos siguro. Edi madlaw ko nga daw masidiga tao iti balay mi. Nagapo da ito eh. Insigida nga inlukat ko ti ridaw ket
Saan ko nga mo alalaki? When no medyo na tayo nga na lalaki ti adda iti. Sango ti ridaw me. Apay ka di tata, sino ti masapul yo? Sika ka di ti Ronaldo, anak ni Samuel. Uwen tata, siyak. Amom, umayak ko may jiskwela yo, te iso ti baga ti amam ngem. Impas-pasarak ko ti may dito'y balayo. Tano awan ka kuma. Ibatiklat tanda ito'y surat ni tatang mo. Surat? Apay tata, sa dinutian ni tatang. Basaim latan ti surat na anak ko. Kit, agal alis to akta, pinaguray ko ti tricycle nga naglugana. Basaim latan no, anya ti linaon ti surat na. Inawat ko kitin sigida na pimanaw ti lakay nga nang i-deliver ti surat, Manong Robert. Surat ang may isa nga papel nga nakupin ken daytoy ket na stapleran. Ininot ko nga inikat stapler ket inukrad ko daytoy. Ditoy nga indrugik a binasa ti surat, Manong ko. Kastoy ti nakasaad iti surat nga imbati ti lakay nga kunana nga aggapukin ni tatang, Manong Robert. Ronaldo, ulit-ulitik ngay bagbaga keng kapat patgeng kaunay-unay. Awan ti makaartap ti panangdungok ken ka. Kayat kukumanga di ka maipusing ka digiti mata. Ngem jakon masarkedan ti pan nakaibabain. Ken kastamit din pan nakailupik-lupik ko babain ken ni nanang mo. Mabalin nga bayat ti panang basbasam iti surat ko. Adayo akto nanak ko. Adayo akton iti lugar nga ayan mo. Laglagi pem nga, dungdungwen ka unay. Ket sa dinuman na pakadano na ka lugar, si kantulat dati linaon ti panunot puso ken rikna. Kaspud nung anak ko. Agsingsingpet ka. Paspasen siya am ti inam. Dawatek ken kadeta. Patgem ti inam. Gaputa iso ti nagtaudam. Nupay jak maikarin ti panangipateg ko iti inam. Sika ko mga anak na ti mangiparik na. Iti ayat ken dungo ken ko ana. Kastanan ako agsingsingpet ka. Toy amam nga mangipatpatig unay ken ka. Samuel. Nga binasa ti surat, Manong Robert. Wen kabsat ko no makita mga takoma ti papel nga nagsuratan ni tatang. Nabasa iti nagkakamakam nga nagtinagalwa. Manipod iti mata. Apay nga pimanaw ka. Apay nga di mo inlaban ti kalintigam. Kasano nga mamati ang kapatpat genak no pinanawan na. Tatang ko. Sa dinno ti pangsapulak ken ka. Di na inlaban ti kalintigan na. Apay nga nagpaating, Manong Robert. Pas nga may basa, di surat nga nakaypalaunan tinapalabas si biyag kinayat ni pagayam tayo Ronaldo. Awisan da kayo yung tunubigat nga kadwami manayin tapnon ti kastaket. Ituloy tayo nga basain isurat niya na kay palaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni Ronaldo. Dari ti pagamyo ni Robert de la Cruz. Kinadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin ti natalinaay nga malem ti Miyerkules papagayam. Agyaman kam ti kay panagdingeg ken panagbuya.
Tinapalabas. Namulit agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.